Dalın bakayım hadi. Hadi. Aleykümselam. Hayırdır ya Müslüman? Bir derdin mi var? Bir derdin varsa derman olalım. Bak tezgahım burada. Karnın açsa doyuralım. Ha? Yorgunsan dinlendireyim seni. Var olasın. Hiçbir derdim yoktur. Kolay gelin. Dündar, kilimleri açın. Sandığımdan daha göz açık çıktın Ertuğrul Bey. Ama unutma. Pazarımın kuralları var. Her satışın 1/10 benim. Bilirim. Kilimler çok iyi Simon. Hiç böylesini görmemiştim. Venedik'te en az 30 altına satabileceğim iyi mal bunlar. Ertuğrul Bey. Ne istersin kilimler için? Her bir kilim için 3 altın. 100 kilim için 300 altın isterim. 3 altın edecek ne var bu kilimlerde Türk? Bu kilimler kadınlarımızın el emeği göz nurudur. Pazarda satılmak için değil, kızlarımızın çeyizleri olmak için dokunmuştur. Gördüğüm en iyi kilimler. Orası muhakkak. 3 altın meselesine gelince bana zarar ettirirsin. Bunca kıymetli malı Konstantiniye'ye götürmenin de bir bedeli var. Malum ortalık eşkıyadan geçilmez. O bedeli de ben üstlenirim. Alplerim Konstantiniye'de malı istediğin yere götürür. Başına bir hal gelirse gelip hesabını benden sorarsın. Anlaştık Türk. Pazarın kurallarına uyacağım Simon Efendi. 1/10 senindir.